Top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာတော့အင်္ဂလိပ်လိုအပြန်အလှန်ပြောထားတဲ့စကားအသွားအလာလေးတွေကိုဖတ်ပြပြီးအတန်တွက်နဲ့မြန်မာအဓိပ္ပာယ်လေးတွေကိုတွဲပြီးသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ dialogue လေးတွေရဲ့မတူညီတဲ့အမေးအဖြေလေးတွေကိုလေ့လာပြီးကိုယ့်ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝမှာအမျိုးမျိုးအသုံးပြုလို့ရပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်နှစ်သက်ရင်လည်း like and share လေးလုပ်ပေးသွားနိုင်ပါတယ်နော်နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့လမ်းညွှန်တဲ့အခါလမ်းမသိလို့လမ်းမေးတဲ့အခါမှာအသုံးပြုတဲ့ conversation လေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဥပမာပေးပြီးပြောရမယ်ဆိုရင် How do I get to the post office from here? How do I get to the post office from here? How do I get to the post office from here? Dialogue 1ဒီမှာခမကျွန်တော်ဒီကနေစာတိုက်ကိုဘယ်လိုသွားရမလဲ Excuse me, how do I get to the post office from here? Excuse me, how do I get to the post office from here? Excuse me, how do I get to the post office from here? အဲ့ဒါကမြောက်ဘက်3ဘလောက်ကကန္နာလမ်းပေါ်မှာရှိတဲ့ It is 3 blocks north on the Strand Street. It is 3 blocks north on Strand Street. ကန္နာလမ်းကဘာမှလဲ Where is Strand Street? Where is Strand Street? Where is Strand Street? အဲ့ဒါကဒီကနေအနောက်ဘက်တဘလောက်လောက်မှာရှိတဲ့ It is 1 block west of here. It is 1 block west of here. ဟိုဘက်ကိုတဘလောက်ညာဘက်ချိုးပြီး3ဘလောက်သွားရမယ် 1 block that way, turn right and go 3 block. 1 block that way, turn right and go 3 blocks. That's right, မှန်ပါတယ် That's right. That's right. Dialogue 2တစိမ့်လောက်ရန်ကုန်တက္ကသိုလ်ကိုရောက်အောင်ဘေးလမ်းကသွားရမလဲ Excuse me, which way do I go to get to Yangon University? Excuse me, which way do I go to get to Yangon University? အနောက်ဘက်တဘလောက်သွားပြီးမြောက်ဘက်ချိုးရင်ခမရဲ့ဘယ်ဘက်မှာရှိမယ် Go 1 block west, turn north and it is on your left. Go 1 block west, turn north and it is on your left. ကျွန်တော်အခုဘယ်နေရာမှာလဲ Where am I now? Where am I now? ခမအခုကမာရွတ်လမ်းဆောင်မှာ You are on Kamayut intersection. You are on Kamayut intersection. ကျေးဇူးကပါပဲ Thanks a lot. Thanks a lot. ကိစ္စမရှိပါဘူး No problem. No problem. Dialogue 3အနည်းဆုံးကုန်စုံဆိုင်ကိုဘယ်လိုသွားရမလဲပြောပြနိုင်မလား Can you tell me how to get to the nearest department store? Can you tell me how to get to the nearest department store? ဒီကနေတဘလောက်နှစ်ဘလောက်မှာတဆိုင်ရှိတယ် There is one a couple of blocks from here. There is one a couple of blocks from here. အဲ့ဒါလမ်းတောက်မှာရှိမှာလား Will it be on the corner? Will it be on the corner? ဟုတ်တယ် it is အဲ့ဒါကချမ်းအေးနဲ့ထွန်းလာလမ်းတောက်မှာရှိတယ် Yes, it is. It is right on the corner of Chang'e Road and Thonla Road. Yes, it is. It is right on the corner of Chang'e Road and Thonla Road. အခုကျွန်တော်ဘယ်လမ်းမှာရှိနေတယ်လဲ Which street am I on now? Which street am I on now? ခမထွန်းလာလမ်းပေါ်မှာပါ You are on Thonla Street. You are on Thonla Street. ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်တွေ့ပါမယ်လို့အခုလို့အဆုံးထိနားထောင်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်တာယာတော့နေ့ရက်လေးတစ်ရက်ဖြစ်ပါစေ